hasta el fondo. No hay otro grupo de francmasones con los ojos del público en ellos más que los Widow Sons. Al convertirse en un hermano calificado de nuestra orden, encontrarán la oportunidad mucho mayor para ampliar su círculo de amigos masónicos más allá del alcance de su hogar en las logias azules. Sepan que mientras rueden con los Widow Sons, estarán entre hermanos y que están dedicados a los grandes preceptos morales de nuestra fraternidad mística, y que disfruten de las bendiciones del gran arquitecto del universo desde el asiento de una motocicleta. Coloquen por favor, sigan los chalecos, voltéense por favor.
Eso, nunca vi. Wilson forever! Forever Wilson! ¡Eso es allí! Pero no puedo